Efendim? Galeri mi? Evet. Buyurun. Merhaba, ben bir tane araba istiyorum ama Ne istiyorsunuz? turlamalık istiyorum. Farklı bir araba. Çok mu farklı? 120D. Yok ki. Bu ses tanıdık geliyor. Nora galiba. Ne yapıyorsun Nora? Oha ya! Nasıl tanıdın? Ne oldu, üzüldün ya? Tanıman kötü oldu beni ya. Böyle araba ver bari bir tane birkaç günlüğüne gezeyim. Arayacağım seni, Dora çok komik.